Du hast veleicht aul väl von dän Messias jehieet. Best du met dän toop jewast? Hast du dän bejäajent? Best du em Hoat kloa, daut hee es, haft die nie jebuaren? Mien Nomen es David Dirksen. Wie freien ons, daut du hia met ons best vondoag. Aus Jesus opp de Ieed jinkj, wia doa een Maun, dee kjeem no Jesus, doano kjeem hee no Jesus. Hee haud eene Froag. Un dee Froag woa wie mol kjikjen. Waut es daut, waut hee fruach? Dise Jeschicht finj wie en Johanes, Kapitel 3. Doa sajcht daut, soo steit: Doa wia een Maun, een Farisäa, eena, dee em jiedschen Huagen Rot wia, dee heet Nikodemus. Hee kjeem de Nacht no Jesus un säd: Liera, wie weeten, daut du een Liera best, dee von Gott jekomen es, wiels de Tieekjens, waut du deist, kaun kjeena doonen, wan Gott nich met am es. Jesus säd to am: Ekj saj die de Woarheit, wäa nich noch eemol jebuaren es, kaun Gott sien Rikj nich seenen. Nikodemus sajcht to am: Woo kaun een Mensch noch eemol jebuaren woaren, wan hee aul oolt es? Kaun hee noch eemol em Muttalief nengonen un wada jebuaren woaren? Jesus säd: Ekj saj die de Woarheit, wäa nich derch Wota un Jeist jebuaren woat, kaun nich en daut Gottes Rikj nenkomen. Soo eemol finj wie hia, daut du best von Gott, säd hee to Jesus. Wie weeten, daut du een Liera best, dee von Gott jekomen es. Oba Jesus deed hia fuaz dän Trubbel erkjläaren. Un daut es, du motst wada jebuaren sennen. Wie woaren vondoag kjikjen, waut es een woara Christ. Soo Nikodemus hia un soo, hee wia sea bekaunt met de Schreft. Hee lieed aundre Menschen. Un oba hee wist nich, waut eene Wadajeburt wia. De Froag es vondoag, weetst du, waut eene Wadajeburt es? Ooda waut een woara Christ es? Un doatoo woa wie äwagonen. Wie wellen een kjlien Enjstje hia läsen. Wie wellen kjikjen en 2. Korinta 5, Varsch 14 bat 20. Christus siene Leew ons goot wia, drift ons doatoo, daut sent, wie sent doawäajen äwazeicht, wan eena fa aule jestorwen es, dan sent dee aula jestorwen. Hee es doatoo fa aule Menschen jestorwen, daut dee, dee doa läwen, nich mea fa sikj selfst läwen, oba fa dän, dee fa an jestorwen un vom Doot oppjestonen es. Doawäajen see wie kjeenen Menschen mea soo aun, aus hee aus Mensch en dise Welt wia. Wie haben soogoa Christus aus Mensch jeseenen, oba nu see wie am nich mea. Doawäajen, wan wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch. Daut, waut hee verhäa wia, es nich mea, hee es nu waut Nieet jeworden. Dit kjemt aula von Gott, dee ons derch Christus met sikj selfst veseent haft. Hee haft ons de Oppgow jejäft, Menschen von Gott sien Aunjebott auntoräden, met am veseent to woaren. Daut es, Gott wia en Christus, un hee veseend de Welt met sikj selfst. Hee vejeef de Menschen äare Sinden un hilt an dee nich mea väa. Un see haft ons de Bootschoft von de Veseenunk aunvetrut. Doawäajen sent wie nu Christus siene Veträda fa dise Bootschoft, soo aus wan Gott selfst junt derch ons aunräden wudd, soo pracha wie junt en Christus siene Städ, lot junt met Gott veseenen. Hia finj wie een Deel bie, wie wellen hia een bät de Hauptjedanken, ooda de Kjarnjedanken ruthäwen. Eemol sajcht daut en Varsch 17: Doawäajen, wan wäa en Christus es, es hee eene niee Kreatua. Soo, wan een Mensch, wan een Baby jebuaren woat, dan es daut eene niee Kreatua. Hee es nie, nich? Nikodemus wia daut doa soo, wan een Mensch wada jebuaren wia, ooda woo kaun een Mensch wada jebuaren sennen? Mott hee trigj en Muttalief nenn, nich? Un opp eemol es daut kloa, dise Wadajeburt, dee es nich fleeschlich, dee es nich soo aus wie jebuaren sent von kjlien, oba daut es em Jeist wada jebuaren. Daut es ons oolet Aufstonen un wie sent eene niee Kreatua em Jeist. Wan wie fangen en 1. Petrus 1 Varsch 3, doa sajcht daut: Loft Gott, onsen Harn Jesus Christus sien Voda, wiels sien Metlieden wia soo groot, daut hee ons nie jebuaren haft to eene läwendje Hopninj, doaderch daut hee Jesus Christus vom Doot oppwakjt. Soo, derch waut Christus oppwakjt haft, es hee jestorwen, un hee es, well, hee es jestorwen un waut hee oppwakjt vom Doot, wees daut, daut hee haud de Macht äwa dän Doot. Hee haud Läwen, un daut Läwen kjenn ekj un du han. Wan wie denkjen, een kjlienet Baby, wan daut jebuaren woat, daut es von ieeschten Dach aun, daut daut kaun stoawen. Uk ekj un du kjennen stoawen, ons Kjarpa kaun stoawen. Oba wan wie wada jebuaren sent, dan ha wie daut eewje Läwen. Hee haft ons wada jebuaren, nich? Hee haud Metlieden. Daut de Froag es, dit Jeschenkj fa dit, waut Christus jedonen haft, hast du daut kloa? Hast du daut aunjenomen? Weetst du daut, daut hee fa die uk jestorwen es? Ooda weetst du noch, waut es daut fa die too rikj? Ekj well die vondoag sajen, daut rikjt fa die too. Hee es fa aulem jestorwen. Hee es fa mie jestorwen, hee es fa die jestorwen. Wäajen de Bibel lieet ons daut. Jo, dise Wadajeburt, wan wie dee aunnämen, daut veendat ons daut Läwen. Daut veendat ons von bennen rut. Dan es daut nich mea, daut wie motten von buten onse Dinja wiesen, wäa wie sent. Oba daut kjemt von bennen rut un wiest, wäa Christus es. Dan jeit daut nich mea om ons. Daut es nich, waut wie jedonen han, oba daut es fa Christus, waut Christus aun ons jedonen haft, wiest dan rut. Wan wie mol kjikjen en Titus 3, 4 bat 7. Daut sent sea wieetvolle Varschen, wan eena dee bekjikjen deit. Soo Titus 3, 4 bat 7 sajcht et dit: Oba aus ons frintelja Gott un Heilaunt ver dän Dach kjeem, met woo goot hee aule Menschen wia. Ons frintelja Gott, hee es dien Frint. Hee well, hee leeft die. Rad hee ons, daut wie nich, daut wie Jerajchtichkjeitswoakjen opptowiesen hauden, daut wie ut sien ieejnet Metlieden. Wie worden doaderch nie jebuaren. Kjenn wie wada seenen? Nie jebuaren. Daut hee ons wosch un derch dän Heiljen Jeist nieet Läwen jeef, dän hee derch Christus, Jesus Christus, ons Heilaunt, rikjlich äwa ons komen leet. Daut wie, nu daut wie derch siene Jnod sent jerajchtfoadicht worden, Oawen sent, wiels wie de Hopninj opp eewjet Läwen haben. Sea wieetvolle Varschen. Wie woaren nich väl en Details nengonen, oba daut ieeschtens es daut Jnod, waut wie han. Wie brucken nich mea Jerajchtichkjeitswoakjen oppwiesen, wäajen wie han ut ons selfst kjeene Jerajchtichkjeitswoakjen. Un wie sent Oawen. Waut meent Oawen? Een Oaw meent, daut wie woaren Oawen. Wie woaren em Himmel kjennen sennen fa Jesus Christus. Wie han daut jeorwen. Nich daut wie ons daut vedeent han, daut meent Jnod. Daut es waut Jnod meent. Daut wie han ons uk nich vedeent, oba wie han daut jekjräajen aus een Jeschenkj. Un wiels wie de Hopninj opp eewjet Läwen haben. Wie han de Hopninj opp eewjet Läwen. Soo dan es daut, wan een Mensch ieescht es wadajebuaren, wan hee daut kloa haft, hee es wadajebuaren, wäajen bloos een Mensch, wäa daut haft selfst erfoaren, weet waut eene Wadajeburt es. Daut es nich derch väl doonen, oba daut es daut Jeschenkj aunnämen. Soo wan een Mensch ieescht es wadajebuaren, dan well hee sien Läwen oppjäwen fa Christus. Soo väl wieet es am daut. soo aus wie finjen en Varsch 15 en 2. Korinta 5, sajcht daut soo dit: Hee es doatoo fa aule Menschen jestorwen, daut dee, dee doa läwen, nich mea fa sikj selfst läwen, oba fa dän, dee fa an jestorwen un vom Doot oppjestonen es. Soo, wäa daut werkjlich vesteit, wäa daut vesteit, daut Christus es jestorwen, dee well sien Läwen oppjäwen fa Christus. Hee well nich mea fa sikj selfst läwen. Un waut meent dit oppjäwen? Daut meent tru sennen. You know, de Gloowen, wie nämen daut aun Gloowen aun, oba bloos Gloowen auleen, wan doa nich daut Bewies es, daut wie daut vestonen haben. Wie haben daut dan veleicht nich vestonen, waut werkjlich Gloowen meent. Wan wie nich ons Läwen oppjäwen un von bennen daut daut Frucht rutkjemt, dan ha wie daut Gloowen-Poat secha woll nich gaunz vestonen. Well wie eemol läsen en 1. Johanes 2, Varsch 3 to 6. Doa rät daut een bät von tru sennen. Wan wie Gott siene Jebooten hoolen, kjenn wie doaderch weeten, daut wie am kjanen. Wie doonen nich Jebooten hoolen wäajen wie motten, oba wie kjanen Christus. Wie weeten, waut am jefällich es. Wie kjanen Christus, wäa hee es. Wie wellen nich rebellious sennen to ons Voda. Daut es, waut dise Varsch well sajen. Jo, wie läwen unja Jnod, oba wie wellen ons Voda jehorchen. Dan Varsch 4 sajcht: Wäa doa sajcht, daut hee Gott kjant, un oba nich siene Jebooten helt, es een Lieja, un de Woarheit es nich en am. Dit sent strenje Wieed. Hia seenen wie daut Application Poat, daut tru sennen, obedient sennen. Un de Woarheit. Wäa es de Voda von dän Läajna? Daut es Soton. Un wäa es de Voda fa de Woarheit? Johanes 14 sajcht, Varsch 6 sajcht Jesus, hee es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch am. Hee es de Woarheit. Dan Varsch 5 sajcht: Wäa oba Gott sien Wuat nojeit, bie dän es de Leew to Gott volkomen jeworden. Wäa doa bekjant, en Christus to sennen, saul uk soo läwen, aus Christus jeläft haft. Soo, een Mensch, wäa von Christus wadajebuaren es, dee lieet Christus kjanen. Dee well sien Voda, dee well daut doonen, waut sien Voda sien Wellen es. Hab jie mol jehieet, daut een kjlienet Kjint sajcht: "I wanna be like my daddy"? Ooda: "Ekj well soo aus mien Voda sennen"? Veleicht haft dien Jung mol soont jesajcht, dien Sän. Ekj well uk soont schaufen aus mien Voda schauft. Daut es, wua dise Varschen han wellen, nich? Daut wie wellen uk soo sennen aus de Voda. Soo, doa kjemt daut Poat, daut wie wellen tru sennen. Un wan wie kjikjen Johanes 15, Varsch 5 bat 8, Johanes 15, doa rät daut von Frucht brinjen, nich? Bie Johanes 15, 5 bat 8 sajcht: "Ekj sie de Wienstock un jie sent de Ranken", sajcht Jesus hia, nich? "Wäa en mie blift un ekj en am, dee brinjt väl Frucht. Onen mie kjenn jie nuscht doonen." Soo, eemol es daut, wie motten wadajebuaren sennen. Wie kjennen nich ons Jerajchtichkjeit Woakjen oppwiesen. Oba wan wie en Christus sent, dan brinj wie jeistliche Frucht. Daut moakt eene Endanis en ons Läwen un rom ons. Wäa nich en mie blift, dee woat soo aus eene Rank wajchjeschmäten. De wajchjeschmätne Rank vedrieecht, dan woat dee oppjesaumelt un en Fia jeschmäten un vebrent. Wan jie en mie bliewen un miene Wieed en junt bliewen, dan froacht no waut jie wellen, un junt woat daut jejäft woaren. Mien Voda woat doaderch jeieet, wan jie väl Frucht brinjen un miene Jinja woaren. Wan wie kjikjen dit Poat, dit jeit hia uk om Israel un oba uk aun aule Gleewje. Dit jeit hia aun Kjinja Gottes, aun de Uterwälte. Wie sent aula uterwählt, nich? Oba hast du daut aunjenomen em Gloowen? Soo, wie haben nu eemol jeseenen, daut brukt een Mensch, daut hee wadajebuaren es. Tweedens es, daut hee sikj daut Läwen, hee jeft no Christus. Hee well uk soo sennen aus de Daddy. Hab jie mol jehieet, daut een kjliena Jung, dee haft veleicht met Papa, es met Papa toop jewast, haft jeschauft. Un dan, wan hee met siene Frind toop es, dan jeit hee sajen, waut siene Papa haft aules jedonen. Dan jeit hee sajen, waut hee haft jedonen fa am, woo scheen am daut jeit met am toop, woo leef siene Papa am haft. Daut es uk dit jeistelje Poat. Wan du daut hast erfoaren, Christus siene Leew aun die, du woascht Gott tru, du woascht Jesus tru sennen. Du hast dit, du woascht uk soo sennen aus Daddy. Un dan woascht du aundre Menschen daut vetalen. Wan daut die äwaschält, du motst daut bloos wieda sajen, nich? Daut es krakjt dit Poat. Wie wellen dan daut Evangelium met aundre uk metdeelen, waut Christus haft jedonen en ons Läwen. Wie haben daut erfoaren. Daut kaun nich hia bennen bliewen. Välmols brinjt daut väl Vefoljunk, oba de Vefoljunk es nuscht. Veleicht dan diene Famielje, dee aufsteeten, ooda dee dan die vefoljen, dee spotten äwa die. Oba wan du werkjlich dis Gloowen aun Christus hast, du hast dise werkjliche Wadajeburt, jeist du rut. Jeist du un deelst daut met aundre Menschen met. You know, väle Menschen, dee sent enne Kjoakj, dee sajen: "Ekj jleew, daut Christus es jestorwen fa mie." Väle Menschen sajen: "Jo, ekj well uk fa Christus waut doonen." Oba es de Motive werkjlich, daut dee daut kloa haben, daut de Wadajeburt passieet es? Es daut, daut, I wanna be, ekj well mie hanjäwen, I wanna be like my daddy. You know, daut es nich, daut wie wellen Gott sennen, nich? Oba ekj well uk, ekj näm de Lia von Christus un ekj well am deepa kjanen lieren. Ekj well mien Läwen fieren, soo aus daut jefällich es met Christus. Paulus, wie seenen Paulus, seen wie uk en Reema. Hee sajcht, hee es nich, hee schämt sikj nich fa daut Evangelium wieda to deelen. Schämst du die von dän? Ooda feelst du die soo, no, ekj well mie daut nich? Es de Leew von Christus werkjlich en die? Es dee en die? Wan wie kjikjen, Reema 1, Varsch 16, dit es wua Paulus doavon rät. Reema 1, Varsch 16. Doa sajcht daut, sajcht Paulus es dit: "Ekj schäm mie nich met daut Evangelium von Christus." Daut Evangelium von Christus, ekj schäm mie nich mea. Daut es Gott siene Krauft. Kaust hieren, dit es Gott siene Krauft. Dit es nich Paulus siene Krauft, nich miene Krauft, dit es nich diene Krauft, oba dit es waut doa äwa schält. Dit schält äwa. Aundre Menschen motten doavon hieren. Aul dee seelich to moaken, dee doaraun jleewen. Ieeschtens de Juden, dan oba uk de Jrieechen. Soo jo, noch eemol sajcht daut: "Ekj schäm mie nich met daut Evangelium von Christus. Daut es Gott siene Krauft, aul dee seelich to moaken, dee doaraun jleewen. Ieeschtens de Juden, dan oba uk de Jrieechen." Soo, wie sent Jrieechen, wie aus Mennoniten, wie sent aula Jrieechen, ooda Heiden, daut es daut selwje. Wie sent nich Juden. Un, oba fa Juden es dit uk. Väle Juden jleewen daut uk nich. Väle Juden, dee luren noch emma no dän Messias. Du hast veleicht aul väl von dän Messias jehieet. Best du met dän toop jewast? Hast du dän bejäajent? Best du em Hoat kloa, daut hee es, haft die nie jebuaren? Soo jo, Christus, wan du hast daut Evangelium jehieet, du hast de Wadajeburt, du hast die bekjieet, dan vetrut hee die uk aun, daut du uk rutjeist. You know, woo väl wieet es die daut werkjlich? Hia em Hoat, veleicht sajchst du, du hast de Wadajeburt kloa. Daut freit mie. Es die daut soo väl wieet, daut du dien Noba daut jeist sajen, waut Christus jedonen haft fa die? Ooda sent ekj un du bloos om to doonen, daut et om ons jeit? Wan ekj woa em Himmel aunkomen, daut es aules, waut ekj bruk. De Noba, ekj bodat mie nich, wan dee en de Hal nenn jeit. Es die daut wichtich, daut du dien Noba daut jeist sajen? Soo jo, soo aus wie jeseenen haben, ieeschtens es de Wadajeburt, daut jeistelje Wadajeburt. Daut meent wajchdreien von de Sind, leet sennen fa de Sind un daut Jeschenkj em Gloowen aunnämen. Tweedens wia ons Läwen hanjäwen. Nu well ekj tru sennen to Christus. Ekj well uk soo aus Daddy sennen. Daut meent nich, wie woaren emma vollkomen sennen, oba daut meent, wie jäwen ons Läwen no Christus. Ons Läwen hia es nuscht mea wieet, wan wie nich Dinja kjennen fa Christus doonen. Un dan dreddens sag wie, daut wie wellen daut Evangelium wiedadeelen, daut aundre Menschen daut uk hieren. Best du uk soo jesonnen? Krakjt endoont aus diene Famielje die sea schlajcht behaundelt. Veleicht woascht du aul diene Frind loos, wäajen du von Jesus vetalst. Du saust nich von Jesus vetalen, dan kaust du wada met an Frind sennen. Daut Jesus, daut kaust du tus selfst fa die selfst. You know, un daut schauft Gott daut. Wan wie Christus kjanen, dan schält daut äwa. Daut schält äwa un Menschen, waut nich wellen von Jesus hieren, dee woaren daut nich lieden kjennen. Dee woaren doa nuscht wellen von weeten. Dee wellen nuscht von dit weeten un doaderch kaust du dee veleicht velieren, diene Frind. Es die daut okay? Es die Christus wichtja aus diene Frind? Mie es Christus väl wichtja. Wan ekj uk kjeene Frind hab hia opp Ieed, oba Christus hab ekj. Mien leewa Frint Jesus Christus. Dee, waut fa miene Sind jestorwen es, uk fa diene. Soo hast du daut kloa? Hast du daut kloa, daut du wadajebuaren best? Hast du daut em Gloowen aunjenomen? Hast du daut vestonen? Daut dien Läwen, jefst du die han? Hast du daut Application Part von Läwen? Un deelst du met? Deelst du met aundre Menschen? Soo eemol toom dit met toopfoten kjenn wie sajen, Christus, dee storf. Du storfst, dien oolet Poat storf, du woascht wadajebuaren. Daut niee Läwen fangt aun un de niee Hopninj fangt aun, nich? Daut es waut doa hinjaraun kjemt. Dise Hopninj, daut es waut ons endren deit. Dise Salvation, dise Radunk, daut veendat dien Läwen. Christus nofoljen, daut endat woo du läfst. Un dit Evangelium wiedadeelen, daut bewiest daut, wäajen waut du läwen deist fa Christus. Wan du irjent Froagen hast, veleicht wurscht du jleichen met irjentwäm to räden un ne Froag han äwa dise Wadajeburt. Veleicht es die daut noch nich gaunz kloa. Veleicht weetst du nich, met wäm du kaust räden. Veleicht wurscht du jleichen, met wäm to räden. Du kaust emma ons aunroopen, wie woaren ons Phonenumma hia bie han un roop ons aun. Wie woaren ons freien, von junt to hieren. Bat daut näakjste Mol, Gott sie met junt.